Tere, armsad arstid! Mina olen Piret, füsioterapeut ja mind paluti täna siia teid liigutama. Ja selle jaoks olge kenad, tõuske püsti. Ma õpetan teile 3 eluks vajalikku harjutust, aga enne seda teeme väikse soojenduse. Ehk siis ole pai, tooma käed enda eest üles, siruta ennast pikaks välja ja too käed alla. Väga hea. Tule veel 2 korda. Siruta ennast pikaks välja ja lase käed alla. Tule 1 korra veel. Aga võta nüüd käed sõrm seongusse, peopesad lae poole ja kalluta veidi. 1 poole ja siis 2 poole. Väga hea. Ja too oma käekesed alla, lõdvesta, saputa, raputa nad ära. Võta uuesti sõrm seong. Suuna käed ette, tõmba selg hästi küüru. Ma näitan korra külje pealt ka. Väga hea. Ja lase käed siit alla. Tee selline väike õlaring, raputus siia vahele ja jätkamegi selliste suuremate õlaringidega. Saame oma kaelasooned lahti, õlad liikuma, veri käima. Nii, teistpidi ka. Aga hästi. Mulle tundub, et olete valmis õppima harjutusi. Nii, esimene harjutus, mis ma teile näitan. Olge kena, võtke kõik sellised okei märgid. See on nüüd harjutus selle jaoks, kui teie käpakesed kipuvad ära surema. Toote oma käed niimoodi. Ja see on üsna keeruline. See tähendab nii, paned käed nii, hakkad pöörama enda poole. Ehitad sellised prillid, Batmani maski, super. Ja hakkad siis veidi kallutama. 1 poole, 2 poole, väga tublid. 1 poole, 2 poole, tule 1 korra veel. Väga hästi. Ja tood käed tagasi alla. Super. Teine oluline harjutus kõigile, kellel on kaelaga häda. Ehk siis kõik meie nutikaela ja muidu õlavöötme valutajad. Tood oma käe enda ette. Asetata potsti otsa ette. Ja surud oma pead käe sisse. 1, 2, 3, 4, 5 ja lased vabaks. Ma näitan korra külje pealt ka. Vaata, tõmba lõug natukene sisse. Käsi otsa ette. Ja surud 1, 2, 3, 4, 5. Hästi. Harjutus sobib väga hästi juhuks, kui patsient küsib midagi rumalat. Siis lihtsalt paned käed siia, surud 1, 2, 3, 4, 5. Ja ütled, et sina teed kaela isomeetrilist jõuharjutust. Nii, ja viimane. Harjutus, mille kohta minu käest küsitakse kõige kohkem. Kuidas ma saaksin oma kõhu pekkist lahti? Ja selleks on teaduslikult tõestatud parim harjutus järgmine. Olete valmis? Pööra pea 1 poole. Pööra pea 2 poole. Jätka rahulikult tempo tõstmist 1, 2 poole, 1, 2 poole ja tee harjutust iga kord, kui keegi saabub koogitükiga. Ja 1 poole. Aitäh! Olge tublid ja olge liikuvas, olge eeskujuks oma patsientidele. Aitäh!